Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arekkán sis onoráre yad gorí didde. 2025 cúrur mazé WhatsApp e 70,000, tokriban 70 lak WhatsApp e rogom só bon gorí diyé, WhatsApp or rogom, nombor só bon gorí diyé. Ya 70,000, ya 70 lak, 70 lak óit fare. Hoiyé dé, yián aijjar hóbor mazé BBC e hoiyé dé, yián kiyalot mazé rai no fari, 70 lak, 70,000. Bahár surot, WhatsApp or córikaye WhatsApp ín bon gorí diyé dé. Kiyá hoi faro né? WhatsApp or mazé goríyore tuáñra eçé link oçé share goró, no sai no siti, gom lanilla. Beçaiye ekkán foto deikké beçire share gorór, beçiye ekkán deikké beçare share gorór, fuare share gorí dór, uçiyar ekkán, arekkán video, hunti hunti video ekkán aní gura group ot share gorí dór. Ottó eniya, to tuáñrar WhatsApp ottí tuáñrar mobile ore hack gorí feler. Yián zará niki mobile loi foicá toicá kiccú hamor, mobile loi ham gorór, feelings ódde ítarar hotá to hono hoó no forer. Ítarattú yó hoó forer, tarattú uggúa account lombor táke eçé mobile ot. Mobile ot uggúa account lombor táke, mobile or mazé uggúa bank or uggúa hísab táke, program táke, ínore hack gorí thiañ loi zagói. Thiañ zodi ebbar tuáñr enti zagói, honókkan document ebbar tuáñr enti giyói, yián aníbolla surot nai. Tuáñttí ín loi duñribolla hé dabbi yó nai. Elóm ó nai de thiañ ó nai. Hotá buzón né? Étella oçiyar link eçé, eçiyar link eçé, eçiyar link oçé. Gom lanilla ekká share no goijjó. Háñt decor háñt zon bekkín, ek ek zon ek ek decót. Bekkíne miliyóre uggúa group baindó. Héçe tuai feçai aníyore group ot dhali dór, uitar link, ítar link. To bekkún scam ói zargói. Accá, ene. To ot no fa. Hó de añárar hoñtte giya goródde en hó. Manúic uggúare zodi hó, uçá bakkai mottor faní no hás, faní essá baade hás. Gurda hóraf ói zaibói. En hoilé gila hóraf ói zaibói. Eçé kila hó diri, uçá feçot beozomi óibo. Faní ki gorí baade há, noóile bát háibar age hái fela. Ka gorí baade háile ocubida ki? Hóde hoóñtte hóde, uçá fan loicí gellé fóñti no asé, hóde hoóñtte hóde. Kiccú no. Baade hóde, baade hóde, intu sisar de. Hóde há.